jalan-jalan seru. Pada kesempatan kali ini kita masih akan mengeksplor air terjun yang ada di Lombok. Dan hari ini aku akan mengajak teman-teman GJS untuk mengeksplor air terjun Janggot. Terus aja kita masuk ke dalam. Janggot. Kita terus ditunggu. Gimana? Pertanyaannya apa ini? Gimana ya terjunnya? Oh mantap, seger. Kayaknya masih alami ya. Jadi kita akan sama tim coba untuk berendam di air itu. Seperti itu.